he awoni mena ka oseno de ajini he go chommo ngongo ay sumem sumuromo wala cikine ka harade karicha kala ko hayo kabi ci jakano boje aji wallahi go cum wala mugido he rek baboruno nan ka ko hayo gide kine wallahi aji no kante bulhare buna budinno ko bujo o bujore budinno fangangu mananga ngane bukufo ambuje kanga bukufo ko ci funu gan kaci ne kaci aji ni he ka yin to butu de muduma jen ku kota de ajen kota ru fi ne gulokon fi gu fi e mena de katak kaw alle kan gudi ngano dindendo de denki bodinde nangal lekele kine har kan pare kai ci an fa kan kana kawon angoli habari bo ba ha ngabur a wudi gena jeni dekireng jeme jenkana nana gu fango ga sumonu bi ngalo lasare bi keberu udu ko hobo nga hayang ude kireng kudu fege he de kine bukan kol ango wala puti dala hanta nanga jaklinda tabandang kana mango kangano hakatimbi hadikine minini ne gano nanga katimbi kanga akega go may kanga kana kamay ne pok wala futaje bashumo yi aje ko chigumo puturi faka abo pok aje njupor ki wala jup kadi wala wonda gidarante kine minna kantane de aje mu yimirimi aha abo aje wala hidi jupor wala lubba jopo geje na lubba kan ninge nan ka hara monane ninga haro de aje hey kolo ko chonna ka kolo bane bikime kengede umodi he ko horo mana kengirne manin kirik ari kalonguna pop wala jallena mani wala jallena mine biko foga no hurne yereng mum nga kota si jato a fili biko fo mana ka no hurne may ngok kala hankade bim janko nyam puto lasaro mudumangu muranga no hurne angudam bogu fekina dikene kanko la mekini manep tunne may awen jatoy si jatoho si jatoy si amala mi pem je ko jufun ko banyar fakir ha mi dogu gunya bari gulo bogu ko jufun la bune puturi a puturi de nini tanka wodante pro rek i hobla ngaya kingire ngana kana ko dinu ko infro nganguna manna wodane Allah akbar Allah muduma maleni kengere hede ko puti kawiye puti kada ka hobla hayang kankan kuma su puti pa hayang kande kide ando bokunje ba nunu monetu kangande kide ande kire ningi kayang kalle ki jali hano kahara ahara wonno pekalang ka hobna hayang kangan ngaina ngano gununo kangaina gununo kannun angono ngi bisibangen ngebut nango ngu bohobe hayang ngadasa nanganda sangu babu britunku gununo kolo kama ko bina tifre singusa nyangusa hayang kolon ko bina dikrede adikanga tife singus nyangusa hayang bango holane inko bina dikide adikide kolanga dike adike aku tidur lagangnya tidur lantai angka oke nangka kanan aku tidur nangka kanan angka mati dulu langgan tipe nyufunya nangka kanan Allah wallah kolong ko dinana hane Allah akbar anggolai ko jufun ni dinane kana hemine kumuro guna bakarang mana ngane mana kaku masine gununo yi
julu lan kotom akani afigini kolo te kane jamme jine malenta kolo ate frere omona afaka kanika fajire na je mudumi nuno ndo bishibanga mari kolo tija afi kolo na jokon ayo fay item aji mudumo me mun kuma la hela de mudumo je mboko kuma ka ko rengo de bohola de kamo bina de kaje de mudum o ne ni lo bone aje ngohola de di bene nga kono kon omona de ke de mudum e prere kumunan kai aje ma ngohola de singire ne fi aka ni ka guru de ke an gudam dimi ndamana kununo de ndamana kununo ari kire ka hu de mudum aje wo aje mo ginan kanga babare aje muduma ningi manga ka kolo bana jine kolo angu mudun nan ka million ala hane umona wa kolo imenge mbichai kolo kumfeke na fonta ko mukune